ntxhais noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los mus rau tsoom kwv tij nkauj muam thiab tsoom phooj cov ywg los yog kuv tsoom mloog cov uas nyob deb thiab ze, txhua txhua leej txhua tus. Los sib ntsib nyob rau hnub no los kuv yuav rov qab los muab ib zaj me dab neeg sab sij huam kev tshwm sim ntawm no coj tuaj mus piav los yog tham rau peb tsoom mloog sawv daws tau mloog tsim txoj kev lom zem nyob rau saum tshooj huab cua no thiab. Los sib ntsib nyob rau hnub no los kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nyaj kuv tsoom mloog sawv daws los yog tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam thiab tsoom phooj cov ywg txhua txhua leej txhua tus puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis muaj txiab muaj nkeeg dab tsi nrog rau tus kab mob COVID-19 no thiab. Es kuj vam thiab cia siab hais tias nyaj kuv tsoom mloog txhua leej txhua tus sawv daws tseem yuav rov qab tig tau lub sij hawm muaj nqis los mus koom kuv nyob rau kuv txoj kev tham dab neeg hnub no dua thiab. Mas nyob li txoj ntawm no kuj yog tshwm sim nyob rau sab teb chaws Moos Phaj Moos Nyaj ntawd ntag. Es tej zaum nej qee leej qee tus twb ho yeej hnov nej tej niam tej txiv tej pog tej yawg tau muab piav rau nej mloog dua los lawm thiab. Ho tej tug txawm yuav tsis tau hnov dua los ho tig lub sij hawm los mus koom kuv yuav muab coj los mus tham rau peb mloog tsim kev lom zem nyob rau saum tshooj huab cua no thiab. Mas hais tias lub sij hawm puag thaum ntawd ces nyob rau hauv lub zos Moos Phaj Moos Nyaj ntawd mas kuj yog ib lub tiaj nrag uas dab kawg nkaus li thiab muaj roob vim tag nrho nyob rau ob sab tib si. Ces hauv zos Moos Phaj Moos Nyaj no mas hais tias puag thaum ub ces yeej yog muaj peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob los mus nyob rau hauv kuj yog coob kawg nkaus li thiab na. Tiam sis tom qab no ces mam li pib khiav rau ub rau no tag lawm. Ces mam li pib muaj co muaj Nplog daum pov thawj los mus nyob txuam rau hauv lub nroog Moos Phaj Moos Nyaj ntawd lawm xwb. Ces hais tias nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub uas lawv nyuam qhuav los mus nyob rau hauv lub zos Moos Phaj Moos Nyaj no mas, txawm muaj ib niam txiv, tus txiv lub npe ua Tooj Khwb no na, mas nkawd ib niam txiv Tooj Khwb ntawm no nkawd kuj yug tau tub tau ntxhais los yog tau me nyuam coob kawg nkaus li thiab. Tiam sis nkawd ho txawm cia li yug tau ib tug me ntxhais, ces tus me ntxhais no txawm cia li ruam tsis txawj hais lus na, piav tes yuav xwb. Mas nyob rau txheej thaum ntawd tej laus ua liaj ua teb mas khwv kawg nkaus li, thiab tsis tas li ntawd xwb los yeej tsis tau muaj tej tshuab zom txhuv li na, tsuas yog siv qhov cos coj los tuav txhuv noj xwb. Ces nyob rau txheej thaum ntawd yog tias tus tub tus ntxhais twg ruam tsis paub lus ces tej laus los yog cov niam cov txiv lawv yeej tsis tshua coj mus ua liaj ua teb nrog lawv ua ke nraim li na. Lawv yeej cia nyob rau hauv vaj hauv tsev nqa dej tuav cos xwb. Thiab tsis tas li ntawd los yog lawv muaj tej liaj tej teb muaj tej xa nas ces lawv yeej muab cov ruam ntawd coj mus pw zov tej liaj tej teb, pw zov qaib zov npua puag tom tej xa nas lawm xwb na. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces nkawd ib niam txiv Tooj Khwb ntawm no nkawd txawm mus ua tau ib thaj teb nplej nyob rau pem qaum zos. Mas hais li ntawd ces mus rau ntawm zos ntawd mus rau pem nkawd thaj teb ces yeej tsis deb pes tsawg thiab. Mus ko taw kwv yees thaj tsam li ntawm 30 tawm nas this xwb ces kuj mus txog rau puag pem nkawd thaj teb lawm thiab. Tiam sis mas lub niag sij hawm caij nyoog thaum ntawd ces Tooj Khwb nkawd niam txiv kuj muaj me tub me nyuam coob coob tas zaj tas zog thiab lauj. Ces txoj niag kev mus ntawm zos ntawd mus rau pem teb los yeej tsis tshua deb tsis tshua ze thiab, tiam sis muaj me tub me nyuam coob coob ob peb tug ces thaum sawv kev nram tsev nram no mus ces sib coj sib coj sib nthe sib nthe sib pus mus txog rau puag pem teb ces twb ho lig lig ua tsis tau teb lawm thiab. Ho thaum yuav los pem teb los rau puag nram tsev nram no los yog koj yuav los kom ntxov no ces kom los txog rau nram zos nram no tsaus ntuj xwb no ces twb ua tsis tau teb twb ho rov qab los lawm thiab, vim hais tias coj ib co me nyuam ces cov loj los muaj lauj, cov me los kuj muaj thiab lauj. Ces cov ho mus taus los kuj muaj, cov mus tsis tshua taus kev yeej tau ev ib kuag nrog pes daws los yeej tseem muaj thiab. Ces ub, yog ib txoj kev nyuaj rau Tooj Khwb nkawd niam txiv. Ces Tooj Khwb nkawd niam txiv thiaj li tau hais tias yog zoo li no ces cia Tooj Tooj Khwb nkawd ib niam txiv muab cov me nyuam uas yog txawj hais lus ntse zog ntawd pus coj mus nyob rau puag pem teb tso, lawv mus pw rau puag pem teb ua teb mas thiaj li yuav ua tau teb. Ho nyob li ntawm tus ntxhais Paj Ruam ntawd ces cia nyob rau puag nram zos los yog nram tsev nram no, pub tej qaib os thiab tej npua xwb. Ces cia Tooj Khwb thiab Tooj Khwb tus poj niam thiab cov me nyuam uas txawj hais lus zog ntawd lawv mus rau puag pem teb mus pw ua teb no na. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Tooj Khwb nkawd ib nkawm niam txiv txawm cia li coj cov me nyuam thiab nqa me ntsis khaub ncaws thiab ntim txhuv ces lawv txawm mus pw rau puag pem lawv thaj teb lawm na, ces txawm cia li tsis los rau puag nram tsev nram no lawm. Yeej mus pw thaj tsam li ntawm plaub tsib rau hmo es thaum twg txhuv tag no lauj ces mam li los mus ev txhuv coj mus noj rau puag pem teb xwb. Ces cia tus ntxhais Paj Ruam ntawm no nyob rau puag nram zos thiab puag nram tsev nram no zov tsev thiab pub qaib pub os pub npua thiab tsis tas li ntawd xwb los Tooj Khwb yeej txua tau ib lub niag qhov cos tso rau hauv tsev na. Vim rau qhov hais tias Tooj Khwb nkawd yeej muaj ib tug ntxhais Paj Ruam ntawm no ces ua tsis tshua tau hauj lwm dab tsi ces yeej txhob txwm txua lub niag qhov cos ntawd los mus rau tus ntxhais Paj Ruam ntawm no tau nyob hauv tsev es yawm nplej coj los mus tuav thiaj tau txhuv ua mov noj. Ces Tooj Khwb thiab Tooj Khwb poj niam nrog rau Tooj Khwb cov niag me nyuam uas paub hais lus ntawd lawv mus rau puag pem teb tag lawm lauj, ces tseg tus ntxhais Paj Ruam ntawd nyob rau puag nram tsev nram no. Ces lawv yeej mus ua teb plaub tsib hmo mas rov qab los mus rau nram tsev nram no ib hmo. Ces pheej pib mus ua teb zoo li ntawd na mas Hmoob lub niag neej ua teb nyob rau txheej thaum ntawd mas khwv tas zog, vim li cas thiaj li khwv? Lub neej ua teb ces leej twg ua lawm los yeej paub, ho leej twg tsis tau ua mas tej zaum kuj yuav tsis paub thiab. Ua teb no mas koj khwv coos kuaj los yog txog ntua lub sij hawm uas koj twb muab qoob loo coj los mus tag rau hauv tsev mas thiaj li hais tau hais tias tiav lawm lauj no na. Mas ua teb mas khwv tshaj plaws lauj, luaj tag tso rau hauv koj mus hlawv tag los tseem yuav tau mus them khaws tej niag ntsis xyoob ntsis ntoo tog khaub tog ntoo ntawd coj los mus sib tum hlawv kom kub du du thiaj li zoo cog nplej rau hauv thiab. Thaum cog nplej rau hauv tsis ntev nplej nyuam qhuav pib tuaj xwb ces nroj twb tuaj lawm thiab ces koj yeej tau mus muab cov nroj ntawd dob tu thiab. Yeej khwv kawg nkaus li. Ces lub niag sij hawm caij nyoog thaum ntawd los Tooj Khwb nkawd niag ntxhais Paj Ruam ntawm no yeej nto nto hluas nkauj lawm na, ces yeej tsis muaj hluas nraug tuaj mus tham li vim rau qhov tias niag ruam ruam piav tes awb vawg xwb ces yeej tsis muaj ib tug tub hluas twg kam tuaj mus tham li na. Tiam sis tus Paj Ruam ntawm no nws kuj zoo nkauj tsawm tsawv thiab, tiam sis Paj Ruam ces nej yeej paub hais tias zoo li cas. Paj Ruam ces nws ruam ruam tas zog, yeej tsis txawj tu cev, yeej tsis txawj da dej na, qeeb qeeb leej qees tus los yog tsawg tsawg tus xwb mas thiaj li txawj tu cev da dej tej ntawd. Ces Tooj Khwb nkawd tus ntxhais Paj Ruam ntawm no yeej ruam ruam piav tes xwb ces yeej tsis paub tu tus kheej tu cev ntsis plaub hau hnav khaub ncaws kom du dais li. Yeej tib tug me ntxhov hauv hnyo ho cev khaub ncaws ces yeej zoo li cev khaub ncaws tuag xwb. Khaub khaub hlab tas zog, ko taw yeej tsis rau khau li, ko taw dub nciab xwb lauj. Aub ncaug ces nrog zig piav tes ruam xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav nkag siab li. Ces Tooj Khwb nkawd ib niam txiv nrog rau cov me nyuam lawv mus pw rau puag pem teb lawm lauj. Ces nyob rau nram zos nram no ces yeej tseg tus ntxhais Paj Ruam ntawm no ib leeg nyob rau nram tsev nram no xwb. Ces thaum lub niag sij hawm caij nyoog thaum ntawd los nyob rau hauv lub niag zos uas Tooj Khwb lawv lub zos hauv no ces kuj txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Yeeb no na. Mas Yeeb ces kuj yog ib tug tub uas nto nto hluas nraug lawm thiab ntag, tiam sis Yeeb no ces yog cov niag siab twm twm zeej tas zog na. Yog cov niag siab twm twm zeej twm twm kawv, ua li luag tej hais tias mus dab tsi los yeej mus ib leeg, ho ua dab tsi los yeej ua ib leeg thiab npam noj kheej xwb no los mas. Ces ob lub sij hawm caij nyoog thaum Tooj Khwb lawv cov niam txiv tub tuaj mus pw rau puag pem teb lawm ces Yeeb thiaj li nyob rau nram zos nram no ces nws thiaj li pom tus ntxhais Paj Ruam ntawm no niaj hnub tuav cos ib leeg thiab nyob hauv tsev ib leeg xwb ces Yeeb thiaj li tau tuaj mus soj tau ob peb nyuag hmo, ces yeej tsis pom Tooj Khwb lawv cov niam txiv tub los mus pw rau puag nram zos no nrog tus ntxhais poj ruam nyob lawm. Ces ntshe Yeeb txawm xav tau lub niag tswv yim tsis tshua zoo lawm no los mas, txawm xav muab niag ntxhais poj ruam ntawm no deev no na. Ces nyob los mus rau hmo ntawd ces tus ntxhais poj ruam ntawm no nws los mus ua hmo noj tag ces zej zog lawv twb pw tas lawm lauj, tus ntxhais poj ruam ntawm no los nws kuj mus pw lawm thiab. Mas nyob rau txheej thaum ntawd sawv daws tej vaj tej tsev los kuj tseem yog vov nqeeb xov nruab xwb thiab. Ces tej niag qhov nruab los yeej khoob loj loj ho tej niag qhov rooj los yeej tsis tau muaj ntsia liaj rooj zoo thiab, tsuas yog txua ntoo coj los mus ntsia sab hauv xwb. Ces lub sij hawm caij nyoog no lauj, hmo no ces Yeeb thiaj li tau tuaj soj ces ub, Tooj Khwb lawv cov niam txiv tub los kuj tsis los thiab, zej zog los kuj pw ntsiag to thiab. Ces Yeeb thiaj li tau maj mam tuaj mus muab niag ntsia liaj rooj ntawd daws plam ces Yeeb thiaj li qhib qhov rooj ces Yeeb mus nrog tus ntxhais poj ruam ntawm no pw na. Mas kuj tsis paub hais tias xyov yog ua li cas tus ntxhais poj ruam ntawm no los nws kuj ho tsis qw tsis quaj thiab. Ces nyob rau hmo no ces Yeeb thiaj li tau muab tus ntxhais poj ruam ntawm no deev ua niam txiv los yog ua dev ua npua tag lawm lauj. Ces dhau kiag qhov ntawd los mus xwb ces ntshe Yeeb txawm cia li muaj siab rau tus ntxhais poj ruam ntawm no lawm os. Ho tus ntxhais poj ruam ntawm no los nws yeej ruam ruam thiab tsis paub hais lus dab tsi li ces txij kiag li thaum Yeeb muab deev ntawd los mus los Tooj Khwb nkawd ib niam txiv yeej los mus rau nram tsev nram no muaj li ntawm plaub tsib rau zaug thiab, tiam sis mas tus ntxhais poj ruam ntawm no nws yeej tsis qhia rau Tooj Khwb nkawd ib niam txiv paub li thiab. Ces ub, Yeeb txawm cia li tuaj mus muab tus ntxhais poj ruam ntawm no deev nyob rau txhua txhua hmo lauj, ces deev los mus tau thaj tsam li ntawm ob lub hlis ntaus xwb lauj. Ces tus ntxhais poj ruam ntawm no txawm cia li pib xeeb tub los yog lub cev txawm cia li tsis tab seeb lawm na, txawm cia li xeeb tau Yeeb ib tug me nyuam rau hauv plab lawm ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog los mus rau ob lub hlis ntawd ces poj ruam lub plab cia li pib loj tuaj mus na, tiam sis mas thaum no ces kuj tseem tsis tau muaj leej twg paub thiab, vim rau qhov hais tias poj ruam no ces nws yeej hnav khaub ncaws khaub khaub hnyo pog pog laus ces yeej su vaj su voob, ces yeej tsis paub hais tias muaj me nyuam li thiab na. Ces twb muaj los mus tau peb lub hlis lawm, ces ub, tus poj ruam ntawm no nws lub plab mam li loj zog tuaj thiab tsis tas li ntawd xwb los tus poj ruam no nws mam li pib qaug qav no na, mas txheej thaum ub mas lawv tias qaug qav no mas muaj me nyuam no ces yog duav zaub duav mov duav tej yam uas tsw ntxhiab los yog tej yam uas kib roj los sis tej yam zaub qab ntsev zaub qab roj tej ntawd ces yeej tsis tshua huv rau cov neeg cev tsis tab seeb ntawd thiab. Ces yog hais tias hnov tej yam zaub mov zoo li ntawd tsw los yog noj tau ces yeej xeev siab pes vog txhawm ntuav pes daws li lauj. Ces nyob los mus rau hnub ntawd ces nyob rau puag pem teb ces Tooj Khwb lawv cov niam txiv tub txhuv noj txawm tag lawm no na. Ces Tooj Khwb txawm hais rau Tooj Khwb poj niam hais tias tso Tooj Khwb thiab Tooj Khwb ib tug me tub nrog rau Tooj Khwb nkawd los mus rau puag nram zos nram no tso, yuav los mus npaj me ntsis txhuv mas rov qab sawv ntxov tuaj mus nrog Tooj Khwb poj niam lawv ua teb nyob rau puag pem teb pem no. Ces hmo ntawd Tooj Khwb thiab Tooj Khwb tus tub nkawd txawm los puag pem teb los rau puag nram tsev nram no tso los mus ev me ntsis txhuv no na. Ces thaum los mus txog tsev los Tooj Khwb kuj mus tua tau ob nyuag nas ces kuj nqa los mus rau niag ntxhais poj ruam ua rau Tooj Khwb lawv noj hmo nyob rau hmo ntawd thiab. Ces thaum niag ntxhais poj ruam ntawm no twb los muab ob nyuag nas ntawm no ua tau siav siav hau tau zoo zoo lawm ces txawm los mus rau mov rau Tooj Khwb thiab Tooj Khwb lawv cov me txiv tub noj no na. Ces lub sij hawm lawv tab tom noj mov zom zaws ntawd ua li cas tus ntxhais poj ruam nyuam qhuav noj kiag ob peb kaug xwb, ua li cas nws txawm cia li pom kiag qhov ncauj ho xeev siab pes vog zoo nkaus li ua qais ntawd ntag. Txawm cia li khiav tawm plaws rau nraum zoov ntuav ib aj rau nraum qab tsib taug nraud lawm. Ces Tooj Khwb tus tub los kuj tsis paub dab tsi li thiab ces nws txawm nug Tooj Khwb hais tias ua li cas poj ruam ho ua li ntawd. Tiam sis Tooj Khwb ces nws yeej xav twj ywm rau hauv nruab siab hais tias yuav tsum yog lub cev tsis tab seeb lossis muaj me nyuam lawm. Ces Tooj Khwb kuj ua twj ywm xwb thiab vim rau qhov tias tus ntxhais ntawd los ruam ruam tsis paub hais lus thiab. Ces nyob rau hmo ntawd kaj ntug tag kis ces Tooj Khwb thiab Tooj Khwb tus me tub nkawd thiaj li tau ev ib nyuag ib leeg ib qho me nyuam txhuv rov qab tuaj mus rau puag pem teb pem no. Ces thaum tuaj txog rau puag pem teb ces Tooj Khwb mam li tau tuaj mus piav hais rau Tooj Khwb poj niam hais tias, Ub, nag hmo mas wb mus txog rau puag nram tsev mas koj niag ntxhais ruam nram tsev zoo li nws tsis tshua txim txiaj lawm na, zoo li nws lub cev xeeb tub lawm. Mas koj ua niam koj yuav tsum tau mus tsev mus ua tib zoo noog seb yog leej twg kom tus ntxhais poj ruam ntawd qhia rau koj tso, yuav tso xov mus rau tus tub los yog poj ruam tus hluas nraug ntawd kom tuaj mus yuav tus ntxhais poj ruam ntawd na. Ces Tooj Khwb poj niam nkawd thiaj li ua teb nyob rau hnub ntawd yuav tsaus ntuj ces niam Tooj Khwb thiab nrog rau tus tub uas Tooj Khwb coj los mus ev txhuv ntawd nkawd txawm rov qab los mus rau puag nram tsev nram no. Ces thaum los mus txog ces Tooj Khwb poj niam mam li ntsia, ub, tus ntxhais poj ruam ntawm no lub plab twb loj loj lawm. Tus me nyuam ces twb muaj thaj tsam li ntawm 3 hlis ntau yuav los mus rau 4 hlis ntawd lawm lauj. Ces ub, mam li piav tes noog poj ruam hais tias poj ruam lub plab loj loj li ntawd lawm es puas yog muaj me ab nyob rau hauv lawm no na. Ces poj ruam los kuj tsis paub thiab ces poj ruam co co hau hais tias tsis paub no xwb. Ces Tooj Khwb poj niam mam li noog ntxiv hais tias ua li puas muaj cov niag plaub hau luv txiv neej ntawd tuaj mus nrog poj ruam nyob ua niam txiv ua pag pag li ntawd no na, piav tes qhia li ntawd. Ces poj ruam los kuj tsis paub li thiab, poj ruam piav tes ua tab ua tauv hais tias thaum poj ruam pw lawm mas pheej muaj ib tug plaub hau luv txiv neej tuaj mus nrog poj ruam pw mas nws tuaj sab saud ua ua li no rau poj ruam. Ces poj ruam kuj tsis paub thiab vim rau qhov lub caij nyoog sij hawm qub puag thaum ntawd los yeej tsis tau muaj tej niag fais fab taws kom pom kev ntsa iab lug li. Ces tus tub Yeeb no nws tuaj mus nrog tus poj ruam nyob sib daj sib deev ua niam txiv los yeej yog maub kav tuaj mus xwb thiab. Ces poj ruam tsuas yog piav tau li ntawd xwb ces ub, tus niam Tooj Khwb no nws mam li paub hais tias yog hluas nraug tuaj mus deev poj ruam lawm ntag. Ces mam li noog poj ruam tias ua li poj ruam puas paub tus tub hluas los yog tus neeg tuaj mus deev poj ruam ntawd. Los tus ntxhais poj ruam ntawm no nws yeej qhia tsis tau ib qho tseem ceeb rau niam Tooj Khwb li thiab lauj, uas yog nws niam li thiab. Tsuas piav tes hais tias pheej muaj tus txiv neej plaub hau luv li ntawd tuaj mus muab nws caij sab saud ua ua li ntawd no xwb ces tag li ntawd lawm xwb. Ces niam Tooj Khwb thiaj li tau tso xov nraws mus rau cov niam cov txiv nyob rau lub zej lub zos hais tias leej twg tus tub tuaj mus muab nkawd tus me ntxhais poj ruam ua li ntawd muaj me nyuam lawm mas kom tuaj mus lav tuaj mus ris. Ces thaum Tooj Khwb thiab niam Tooj Khwb nkawd ob leeg nkawd ob niam txiv tau tso xov daws thiab noog zom zaws thoob zej thoob zos li ntawd, ces tus twg los tus kuj tsis kam lees li thiab, Yeeb los nws yeej tsis kam lees hais tias yog nws li thiab lauj. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog no tsis muaj leej twg kam lees li thiab, poj ruam los poj ruam tsis paub li thiab, vim rau qhov lub caij nyoog thaum Yeeb tuaj mus nrog poj ruam sib ua niam txiv ntawd los yog pw ua ke ntawd no ces tsuas yog tuaj lub sij hawm hmo ntuj xwb, ces poj ruam los kuj tsis pom Yeeb lub ntsej muag hais tias zoo li cas thiab lauj. Ces ob tsis paub hais tias yog leej twg li lauj, poj ruam ces cia li tsis muaj leej twg tuaj mus lees li. Ces poj ruam lub plab loj zuj zus tuaj na, loj zuj zus tuaj ces ob tsis muaj leej twg tuaj kam tuaj mus lees poj ruam li ces Tooj Khwb nkawd niam txiv txawm cia li kav liam ua tsis tau li cas ces kav liam lauj, cia nws plab me nyuam no loj tuaj mus yug los mus, ces mam li pab nws tu seb puas yuav tau rau nws xwb. Ces txawm ua tsis tau li cas ces tos tos ces tus poj ruam no nws kuj los mus nyob nyob tom qab thaum lub sij hawm caij nyoog twb los ze ze yuav txog lub sij hawm uas poj ruam yuav los mus yug me nyuam ntawd lawm na. Ces twb poob los mus rau lub niag sij hawm caij nyoog uas los mus noj peb caug ntawd lawm ntag, uas yog lub 12 hlis ntuj ntawd lawm. Los xyov yog twb yuav rov qab los mus rau lub 1 hlis ntuj lawm ntawd lawm na, nco qab tsis tshua zoo pes tsawg lawm thiab, tiam sis mas yuav tsum poob rau ob qho no ib qho lawm ntag. Ces lub niag sij hawm caij nyoog thaum poj ruam yuav los mus daws cev los yog yuav los mus yug me nyuam ntawd na. Ces tsis muaj tus txiv los mus tuav poj ruam lauj. Cov txiv neej los yog poj ruam txiv uas yog Tooj Khwb no los yeej tsis muaj rab peev xwm yuav los mus tuav poj ruam thiab. Poj niam yug me nyuam no mas yuav tsum muaj ib tug txiv neej lub zog khov kho los mus puag rawv thiab fwj rawv pab rawv mas thiaj li yuav yug tau os. Ces thaum lub sij hawm poj ruam los mus daws cev los yog los yug poj ruam tus me nyuam ces tib co poj niam los mus pab xwb lauj. Ces sawv daws txawm pab tsis tau thiab, cuag li lub ntuj los yog txoj hmoo los kuj tsis pab thiab. Ces tus poj ruam ntawm no nws txawm los mus daws tsis tau cev los yog los yug tsis tau me nyuam ces tus poj ruam ntawm no nws txawm cia li tuag lawm na. Yug yug tsis tau me nyuam ces zog tag ces txawm cia li tuag nrog qhov ntawd mus lawm. Ces thaum poj ruam tuag lawm ces tus me nyuam los kuj tseem yug tsis tau tau thiab, tseem nyob rau hauv poj ruam lub plab xwb na. Ces poj ruam tuag lawm lauj, ces Tooj Khwb nkawd ib niam txiv thiaj li tau mus ntiav tau ib tug co los sis ib tug nplog ntawd na, pov thawj ntawd ntag, tuaj mus muab tus me nyuam hauv poj ruam lub cev kaus tawm pov tseg. Ces thaum mus ntiav tau tus co ntawd tuaj mus muab poj ruam tus me nyuam kaus tawm pov tseg ces lawv thiaj li tau muab poj ruam ua dab ua qhua thiab ua kev cai me ntsis ces kuj muab poj ruam coj mus faus lawm, muab tso tsis deb rau ntawm zos ntawd xwb thiab na. Ces muab poj ruam coj mus faus tag ces los mus tsis ntev xwb ntag. Thaj tsam li ntawm ib hlis los yog ob lub hlis ntau ntawd xwb ces Yeeb txawm cia li pib muaj tej yam teeb meem tshwm sim rau Yeeb lawm na. Mas cov teeb meem tshwm sim rau Yeeb ntawm no mas yog tus poj ruam ntawm no ua dab rov qab los mus tos Yeeb, rov qab los mus coj Yeeb no. Ces ua li cas Yeeb txawm cia li pib mob no na, thaum thawj ces hais tias pib mob xwb. Ces mob thiab mob tuaj ces txawm cia li qaug txaj thiab cev me lua pw nthi rau puag saum lub txaj lawm xwb lauj. Tsis muaj ib lub zog li lawm, noj mov los noj tsis nqos, haus dej los haus tsis nqis li lawm thiab lauj. Ces kho kho Yeeb los mus tau ib ntus ces kho tsis tau Yeeb li lauj. Ces tej thaum Yeeb mob mob ces Yeeb yeej qw tej ntho npuaj tej ntxhia rau ntawm tej los yog rau puag tim tej kaum vaj kaum tsev hais tias, Ub, poj ruam, poj ruam los txog ntawd lawm, Tooj Khwb nkawd niag ntxhais poj ruam yuav los mus coj Yeeb. Mas Yeeb ntshai dhau li lawm kom sawv daws cia li los mus pab Yeeb thiab muab niag poj ruam ntawd coj khiav mus kom deb deb ntawm Yeeb xwb ntag. Ces muaj tej thaum mas Yeeb yeej los mus qw thiab los mus hais li no li lauj. Tiam sis mas sawv daws kuj ntsia tsis pom dab tsi li thiab, tsuas yog Yeeb lam tau lam qw lam tau lam hais li ntawd xwb, mas ntshe Yeeb yeej pom no na. Ces Yeeb yeej mob mob thiab vwm vwm ua ua li ntawd ces sawv daws twb sib pab kho, Yeeb niam Yeeb txiv los kuj nrhiav nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj mus kho kho Yeeb tau ib nyuag ntus. Ces ua tsis tau li cas ces thiaj li tau mus hais tau ib tug txiv neeb nyob kev deb kawg nkaus tuaj thiab hais tias nyob rau sab puag tom Xam Nyoos Xam Khees tom no tuaj mus ua neeb nyob rau puag pem Moos Phaj Moos Nyab no na. Mas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd kuj tsis paub hais tias ua li txoj kev ne ho yog txoj kev tsheb los yog kev av los yog txoj kev me luaj li cas kuj tsis paub thiab. Ces thaum tuaj mus tos tau tus txiv neeb nyob rau sab Xam Khees Xam Nyoos no tuaj mus ua neeb nyob rau puag tom Moos Phaj Moos Nyab tod tuaj mus ua neeb kho Yeeb los yog quas dab poj ruam ntawm Yeeb no na. Ces thaum tus txiv neeb no tuaj mus txog ces thiaj li tau ua ib thaj neeb loj loj muab tus poj ruam no cais tag, thiab kuj muab Yeeb lub npe hloov los mus ua Tooj no na. Thaum muab Yeeb ua thaj neeb no tag thiab muab Yeeb hloov npe daws npe li no tag ces kuj muab Yeeb caiv tau muaj li ntawm ib lub hlis ntawd nyob rau hauv vaj hauv tsev. Ces kuj puas sis hais tias tus poj ruam no hais tias ntshe kuj los mus nrhiav tsis tau Yeeb lawm thiab no los mas. Ces kuj txawm tau zoo nyob los mus tau ib nyuag ntus ntawd thiab ces Yeeb twb rov qab los mus dhia rhees rov qab los mus nyob muaj zog zis qhuam ntxhias lawm ntag. Ces Yeeb twb tau zoo nyob thiab zoo neej los mus tau ib nyuag ntus ntawd lawm thiab ntag. Ces kuj xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi tshwm sim ntxiv lawm thiab no lauj. Ces nyob rau hauv zos hauv Yeeb txawm muaj ib tug phooj ywg nrog Yeeb ua ke ib txwm thiab. Ces los mus rau lub niaj caij ntawd ces nas kuj nob nob txiv thiab lauj. Ces Yeeb tus phooj ywg ntawd txawm yaum Yeeb hais tias nyob rau hnub ntawd ces tsis muaj dab tsi ua ces yog Yeeb khoom no ces kom Yeeb thiab Yeeb tus phooj ywg ntawd nkawd ob leeg tuaj mus rau puag pem hav zoov, tuaj mus rau puag pem roob, tuaj mus yos nas yos noog tua ua si ib hnub tso nkawd mam rov qab los mus tsev no na. Ces nyob rau hnub ntawd Yeeb txawm npaj tau ib rab niag phom thiab Yeeb tus phooj ywg ntawd los kuj npaj tau ib rab niag phom thiab, ces nkawd ob tug me phooj ywg txawm tuaj mus yos nas yos noog tua ib hnub rau puag pem hav zoov. Mas kuj tuaj tsis deb rau ntawm zos ntawd thiab, kuj tuaj ko taw thaj tsam li ntawm 20 tawm nas this xwb ces kuj tuaj txog rau ntawm lub hav zoov uas nkawd tuaj mus yos nas yos noog tua ntawd lawm xwb thiab. Ces thaum tuaj txog rau puag pem hav zoov ces nkawd txawm sib faib kev ib leeg mus rau ib sab roob lawm na. Ces nyias mus tua nyias noog, nyias mus caum nyias noog, nyias mus caum nyias nas lawm lauj. Ces twb caum caum noog caum nas twb tua tua los mus rau lub sij hawm yuav tsaus ntuj ntawd lawm lauj. Ces nkawd mam tig rov qab los mus sib nrhiav sib hu es yuav los mus tsev no na. Ces thaum lub sij hawm no ces Yeeb tus phooj ywg ntawm no nws tig rov qab los mus nrhiav Yeeb, ho Yeeb los kuj tig rov qab los mus nrhiav Yeeb tus phooj ywg thiab. Ces Yeeb tus phooj ywg ntawm no nkawd txawm sib hu sib hu lauj, ua cas Yeeb tus phooj ywg hu npaum li cas los yeej tsis hnov Yeeb teb qhov twg tuaj li. Cuag li Yeeb yeej mus rau ib lub roob los yog ib lub hav qhov twg deb deb lawm es yeej tsis hnov Yeeb teb li ntag. Thiab Yeeb yeej tsis hnov Yeeb tus phooj ywg hu li thiab ntag. Ces hu thiab hu lauj, ces thaum nyuam qhuav pib hu mas yeej hu lub niag npe Tooj uas yog lub npe tshiab ntawd xwb os. Ces yeej hu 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 hais tias, Tooj, koj mus qhov twg lawm los wb mus tsev os? Yeej hu li ntawd tas zaj tas zog xwb. Ces hu hu ib chim ntev loo los yeej tsis hnov Yeeb uas yog Tooj ntawd teb li thiab. Ces ib chim Yeeb tus phooj ywg ntawd txawm cia li tsis nco qab lawm na, ces nws txawm cia li tsis nco qab lub npe Tooj no lawm. Vim rau qhov phooj ywg ib txwm ua ua ke ces yeej siv lub niag npe Yeeb hu Yeeb no xwb lauj. Ces nws txawm cia li tsa loo ncauj hu hais tias, Yeeb, koj ua twg lawm los wb mus tsev? Txawm hu li ntawd ntag no na, ces hu kiag ob peb suab li ntawd ces nws mam li rov qab ras zog hais tias, Ub, Yeeb twb mob mob rau niag poj ruam es twb muab daws npe los mus hu Tooj lawm ces cia txhob hu Yeeb lawm lauj. No ces mam rov qab los mus hu hais tias, Tooj, koj dua twg lawm los wb mus tsev? Ces mam rov qab los mus hu li no, ces lub sij hawm caij nyoog thaum Yeeb tus phooj ywg hu Yeeb ntawd ces tus dab poj ruam ntawd ntshe nws twb ib txwm nrhiav Yeeb ces ntshe nws twb hnov lawm no na. Ces lub niag sij hawm caij nyoog los kuj los ze zuj zus yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces Yeeb niag phooj ywg ntawd txawm xav hais tias, Ab, nyob niag ze ze zos no xwb ces tej zaum nws tsis tos kuv nws los mus ua ntej lawm los kuj paub tsis tau. Ho hu hu nws ho tsis los los kuv mus ua ntej lawm ib chim nws mam lawv qab los xwb, rau qhov tias niag ze ze zos xwb ces nyaj tsis muaj dab tsi thiab nyaj nws yuav tsis ntshai. Ces Yeeb tus phooj ywg ntawd txawm los mus tsev lawm no na. Ces dhau qhov ntawd ces hais tias Yeeb yeej mus rau deb lawm thiab ces Yeeb mam li maub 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 rov qab los mus txog rau ntawm qhov chaw uas nkawd sib teem tseg hais tias los mus nyob ntawd sib tos no ces thaum los txog ntawd ces ub, twb tsis pom Yeeb tus phooj ywg nyob rau qhov twg li lauj, xuav xuav qw qw hu hu los yeej tsis hnov teb li thiab. Ces Yeeb thiaj li tau hais tias los mus tsev lauj, vim rau qhov tias twb tsis pom lawm ces tej zaum Yeeb tus phooj ywg ntawd yeej los mus tsev ua ntej lawm. Ces lub niag sij hawm caij nyoog thaum ntawd los twb tsaus ntuj zuag lawm thiab no na. Kab tsaus ntuj ces twb quaj zom pes zaws twb tsis tshua pom kev zoo lawm nyob rau hauv hav zoov na. Ces Yeeb txawm nyuam qhuav rhais ruam zoj los ob peb ruam xwb ua li cas txawm hnov ib lub suab zoo nkaus li poj ruam lub suab qw qw no na. Qw npem li hais tias nws pom Yeeb es nws hais Yeeb los yog qw Yeeb kom Yeeb tig tuaj mus ntsia nws los yog qw kom Yeeb tos nws no ntag. Ces thaum lub sij hawm no ua rau Yeeb poob siab nthav, Yeeb xav zoj hais tias lub suab no zoo nkaus li lub niag suab kuv niag poj ruam ntag. Ces Yeeb txawm cia li plaub hau mas xob zom pes zaws, xam tig ncig lees ib ncig ntawd los kuj tsis muaj dab tsi li thiab. Ces Yeeb nyuam qhuav los zoj ob peb nyuag ruam pem toj no xwb ua li cas txawm cia li hnov lub niag suab poj ruam ntawd hu Yeeb heev heev lawm thiab qw qw lawm no ntag na, ze ze ntawm ib thaj tsam ntawd tuaj lawm xwb ntag. Ces Yeeb thiaj li tau tig loo mus xam zoj ncig pem lees ib thaj tsam ntawd los kuj tsis pom dab tsi thiab. Thaum no ces Yeeb yeej ntshai kawg nkaus li lawm thiab lauj. Yeeb xam mus xam los ua li cas Yeeb ntsia loo mus rau tom ib co niag ntoo uas kaj kaj tsawm tsawv, twb tsaus ntuj zuag lawm thiab tiam sis mas kuj tseem pom tsawm tsawv thiab. Ces ua pom ruam sawv tib tug zoo li cas rau tom tsob niag ntoo tod, co co tes tuaj mus rau Yeeb lauj. Luag ntxhi tod tuaj mus tib tug me tes taw ntsej muag xiav lus thiab co co tes tuaj mus rau Yeeb ntag. Ces Yeeb ntshai lauj, ces Yeeb paub kiag tias tus ntawd mas yog tus dab poj ruam lawm ntag lauj. Ces Yeeb thiaj li tau tso plhuav phom tseg, ces Yeeb thiaj li khiav ntuj khiav teb los mus tsev lawm. Ces thaum lub sij hawm Yeeb khiav los mus ntawd mas yeej hnov tus poj ruam ntawm no caum Yeeb qab thiab qw cov niag suab lus ruam mas ib ib lawv Yeeb qab los mus li lawm thiab. Ces thaum Yeeb khiav los mus txog tsev ces Yeeb mam li los qhia rau Yeeb niam Yeeb txiv hais tias Yeeb thiab Yeeb tus npawg nkawd mus rau puag pem hav zoov mas tsis paub hais tias Yeeb tus npawg los ua ntej tsis tos Yeeb los yog ua li cas. Ces Yeeb niag poj dab uas poj ruam ntawd rov qab los mus nyob pem kev pem, co co tes rau Yeeb thiab kuj caum caum Yeeb los thiab. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces Yeeb niam Yeeb txiv thiaj li tau muab Yeeb coj los mus rau hauv vaj hauv tsev, ces kuj mus nrhiav cov txiv neeb tuaj mus ua khawv koob khi hlua rau Yeeb tag. Dhau qhov ntawd los mus ces Yeeb txawm cia li los mus pib mob mob lawm thiab lauj, rov qab los mus mob me lua li qub. Ces kho npaum li cas los kho tsis tau Yeeb li lawm lauj. Zaum no ces ntshe tus poj ruam ntawd yeej yuav los mus coj kom tau Yeeb xwb ces kho npaum cas los kho tsis tau ces Yeeb mob mob los mus tau ib nyuag ntu, ces Yeeb kuj yuag yuag noj tsis tau mov li lawm. Ces thaum Yeeb yuav tuag tiag tiag ntawd na, ces Yeeb thiaj li tau hais rau Yeeb niam thiab Yeeb txiv thiab Yeeb cov kwv tij sawv daws lawv hais tias poj ruam yuav los mus coj kom tau Yeeb xwb xwb li, vim rau qhov hais tias Yeeb tau muab tus poj ruam ntawd deev muaj ib tug me nyuam lawm mas tam sim no tus poj ruam ntawd nws tus me nyuam tsis muaj txiv ces nws coj mus los mus thawj tsis tau thiab ces yuav los mus coj kom tau Yeeb mus ua tus me nyuam ntawd txiv tso lawv sawv daws mam ua ke mus thawj thiab no na. Ces Yeeb mam li piav li ntawd qhia rau lawv sawv daws li ntawd tag xwb ces Yeeb txawm cia li tuag lawm. Ces thaum Yeeb tuag mas kuj tuag tau niag txom txom nyem thiab tuag tau niag phem phem awb tas zaj tas zog lauj, mob mob yuag yuag, yeej tsis paub hais tias yog tib neeg li lawm, pob txha kaj dub tawm tag, zoo nkaus li cov mos hlub lossis zoo nkaus li cov liab cov cuam kav tes kav taw ces luaj qws nruas lawm xwb. Ces thaum Yeeb tuag ntawd ces Yeeb yeej tsis muaj ib qho nqaij li lawm lauj, pob txha li pob txha lawm xwb, plaub hau los hle tag. Ces tsis pom qab yuav kho khaub ncaws li, lam muab kho khaub ncaws ua dog ua dig ces muab Yeeb coj los ua dab ua qhua tau ib nyuag hnub ntau ntawd xwb ces kuj cia li muab Yeeb coj mus faus lawm xwb na. Ces nyob li txoj ntawm no uas yog dab poj ruam txaus ntshai ntawm no los kuj muab piav tham coj los xaus tso tseg li no xwb thiab ib tsoom mloog sawv daws.